Yanî namê şeher, nam, hetnam virazîyeno, virazîyeno. Diyarbekir, Diyarbekirij. Yanî Diyarbekirij, jû Diyarbekir ra hadişeno, niseno, seyeno, weseno, yewzeno Diyarbekirij o. Ti vanê no sifatê, hanî, Diyarbekirî yo. Name nusîyew emo, eminê ci sifat o yanî. Gurey sifatî keno. Dêsim, Dêsimij. Dêsimij yo, yo Dêsima nişeno ro. Sivasiz yo Sivasa, Sivasayî hadişeno, nişeno ro. Erzingan, Erzinganic. Erzincan, Erzincunic. No ge us cê şino. Yanî ya Erzingan yayî nisena, hadisena, nişena ro, ay ra vûnê Erzinganice, Erzinganici. Xarpêt, Xarpêtij. Yanî yo Xarpêta ay hadiseno, niseno ro, ey ra vûnê Xarpêtij yanî. Ey ra wunîyeno, wunîno Xarpêtij. Çebaqçur, Çebaqçuruj. O Çebaqçur ra o. Yanî ti vonê ca Bexçur o ya. Çebaqçuruj. Yanî yo Çebaqçur ra hadiseno, nişeno ro, ey rê wunîyeno, vacîyeno, wunîno Çebaqçuruj. Zaza namo, Zazakî namê zonî yo. Yanî Zazakî sifat o ha. Zaza nam. Zazayîc, yanî noyî zey ti vonê emin o. Sifat o yanî haye. Yanî o yê ke hetê Zazayî, hetê Zazakî yo, Zazayîc, Zazayîcen, Zazayîcun. Yanî taşê no Zazayîcan tasê dîmî hîrmî, yanî hayê dîmî zafêrî mojeno ya. Zazayîcen yanî. Yanî Zazaların, Zazalara. Ana manayî tey esta. Tirk, Tirkî, Tirkij, Tirkijin, Tirkujun, Tirkican, Tirkicen. Îran, Îranic, Îranicen, Îranican, Îranicun. Alman, Almankî, Almanic, Almanicen, Almanican, Almanicun. Amerîkan, Amerîkankî, Amerîkanic, Amerîkanicen, Amerîkanican, Amerîkanicun. Namê, yanî diyarê ke makî yê ahenê benê, yanî benê taşırlar yanî. Yanî nomê diyarê yê makî yê ahenê benê, peynîya diyarê pey mewcîya veryenê ahenê, yanî danguşê, danguşê makî yê, pê a veryenê ahenê nî makî yê, ze Amerîka, Almanya, Japonya, Fransa. Peynîya diyarê vengen, vengen, vengin veryenê, ver ahenê, benê ze Koreya, Sûrîya. Peynî namê diyarê vêveng ahenê, vêveng benê, zey Pakistan, Hindistan, Espanya. Na Sûrîya nî vengen, yanî peynîya ci vengen tê esto. Şima vînenî e vengina, y a vengina. Yanî peynî namê diyarê vêveng benê, zey Pakistan, Hindistan, Espanya. Şima anaya vînenê, senî, seyîn sifat virazîyeno namê şeherû ra, namê şukû ra. Hanî Diyarbekir, Diyarbekirij, Sewas, Sewasij, Dêsim, Dêsimij, Erzingan, Erzinganij, Xarpêt, Xarpêtij, Çebaqçur, Çebaqçurij. Namê virzane, namê Zaza, namê zonî Zazakî. Şima vînenê P K Î virazîyeno. Zazayîs, Zazayîcen, Zazacan. Şima vînenê peyîma, peynîya a hususê makî nayrika mocena ma, sendena ma. Na Sûrîya gere bêro peynîya ci a esta, na zey Japonya ya, Fransa ya. A uca raşt nêsîyawa. Şima oncî vîr kerê, senî no ê ci yeno ci, K Î yeno ci, vurayîş K Î. Yanî namê zonî, namê virzanî, namê xomî. Şima vîr kerê. Senî mêereş, nêereş verîyeno, ey vîr kerê.